ГӀалгӀайчохь шегара дӀаяха гӀоьртина зуда ен гӀоьртина цӀийнан да. Дуккха а оьрсийн чевнаш йолушехь, иза дийна йисира, дахар хадо кхераме йолчу шоконашна зен ца хуьлуш дирзина иза. «Клуб добрых дел» цӀе йолчу гӀоьналлин фондан куьйгалхо Матеева Ната хӀинца дарбан цӀийнахь ю. Цуьнан цӀийнан да Тимурзиев Къурайш дӀалаьцна. Иза хилира цуьнан хьалха де довза веанчу юкъанна. Чувоьллича, ша шена тӀе куьг дахьа гӀоьртира иза. Матеева Тимурзиевца дӀасакъаьстира стигалкъекъа баттахь цо дуккхаза кхерамаш тийсинчул тӀаьхьа, амма имамо царна барт баха кхо бутт хан еллера. Дуьххьара хуьлуш дац Къилбаседа Кавказехь хӀусамдайша шайн долахь болу я долара бевлла зударий хьийзор. Берриг а дийна ца буьсу. Иштта кхо шо хьалха ХӀирийчохь йийра Гагиева Рената. Цуьнан хиллачу майрачо, экс-полисхочо юьтуш яцара иза дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, цуьнан балха веара иза урс дохьуш. Цул хьалха Дагестанехь полисхо лаьттинчу Велогаев Тагира са дукъийра шен хиллачу зудчунна. Кузан юккъе а хьарчийна, петарчохь дӀалачкъийра цунна дакъа. Зуда йийнарг чӀогӀа лакхара синхьовзамех хилла аьлла, маьрша вуьтуш сацам бира кхело. Буьрий-ГӀаларчу яхархочо Джиоева Ванданас дуккхаза а аьрзнаш яздира полицига, шен хиллачу майрачуьнца дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа шега юхаерза декхаре еш тӀаьхьаваьлла леларна. РогӀера тӀелатар динчул тӀаьхьа иза коме воьжча бен полицино тӀе тидам ца бахийтира цунна. Дагестанерчу бакъонашларъярхочун Анохина Светланин дешнаш сих-сиха нисло Кавказехь зударий шайн майрой дӀатаса йиш йоцуш, хӀунда аьлча церан лаам доьзало къобал ца барна. ДӀасакъаьстинчул валар тоьлу. Ткъа Буьрий-ГӀаларчу Хатоева вовшахтохараллин куьйгалхо Бекоева Агунта тешна ю, зуда йитинчул тӀаьхьа иза кхерамзаллехь ца хиларна, хӀунда аьлча Оьрсийчохь кхерамзаллехь берш ларбеш, царна улле вахар доьхкуш йолу ордерш луш ца хиларна. Цул совнаха Оьрсийчохь хӀинца а низамца чӀагӀбина бац доьзалехь ницкъ бар юкъатоху барамаш. ТӀаьхьарчу 10 шарахь оцу кепара низаман проекташ 40 сов кховдийна Пачхьалкхан Думе, амма листина дац цхьа а. 2018-гӀа шарахь Оьрсийчоьнан бехктакхаман кодексан юкъера еттаран артикл дӀаяьккхина, ткъа административан жоьпалла даьккхина доьзалехь ницкъ барна. Яккхийрий тӀаьхьалонаш йоцучу еттарна хӀинца 5000 соьман гӀуда тоха бен йиш яц. Масална, Оьрсийчоьнан эскарна дискредитаци яр боху керлачу артикло ялхазза дукха гӀуда кхачадо – 30 000.